Знауыры районы Цъорбисы хъӕуы уагъд ӕрцыд Джусойты Нафийы мысӕн изӕр. Уырдӕм ӕрбамбырд сты районы къухдариуӕгад, хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ Нафийы аивадӕн табугӕнджытӕ. Скъоладзаутӕ кастысты зынгонд ахуыргонд ӕмӕ фыссӕджы уацмыстӕ. Кӕдфӕнды фод зӕры бонтӕм лӕппуйау, хъыджы сахат, ныййарӕг мӕ нӕ фӕд. Цыма ды свӕййы уд нарӕг ӕрдуйау, фӕкӕны уый дӕр рагбонтау нӕ мад. Хӕсты дуг у, кӕды ныдзӕн кӕрон. Уыны сӕйцы, уӕд ӕм тындзӕм ӕххуысмӕ. Уӕд уӕд ӕмӕ нӕ зӕрдӕтӕ нӕрой. Куыд не рцахса фӕллад дзыллӕ хуыссӕг. Нафийӕн йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Хаджеты Таймураз дӕр уыд курдиатджын поэт, фӕлӕ йын цӕрын бирӕ нӕ бантыст. Нафийы мысӕн изӕры дзырдтой йӕ мады зӕнӕджы тыххӕй дӕр. Кӕд Таймураз йӕ цардӕй ӕвзонгӕй ахицӕн, уӕд мах хӕрзиуӕгӕн Нафийӕн та бантыст бирӕ саразын ӕмӕ йӕ фӕстӕ бирӕ литературон хӕзнатӕ ныууадзын. Ды ацыдтӕ дӕ цард-бӕстӕмӕ, дӕ цӕрӕн ныр дзӕнӕты нӕу. Нӕ зӕрдыл дардзыстӕм ӕнустӕм, цы хорз фӕндӕгтыл бафтыдтай ды мах. Нӕ ферох кӕндзыстӕм дӕ рӕв. Ды нӕ кӕстӕрты фӕзминаг, ды нӕ бӕстӕйӕн йӕ кад, Ды Ирыстоны рӕбинаг, бадӕд дзӕнӕты дӕ мад. Нӕ кӕны рухс ӕрмӕст мӕ тавы, уынын ӕй иунӕг ӕз ӕрмӕст. Мӕ катай бацыди йӕ тарфы ӕмӕ дзы нал арын ирвӕзт. Знауыры районы сӕргълӕууӕг Гобозты куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ стыр ахъаз сты нӕ фидӕны фӕлтӕрты размӕцыдӕн. Мах хъуамӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн амонӕм Нафийы цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Нафи уыдис Ирыстонӕн ӕфтӕзӕджынӕн фыццагдӕр патриот, кӕсы Ирыстон уарзта ӕмӕ Ирыстонӕн йӕ хорздзинадыл тыхсти, фыста, зыдта. Ӕмӕ иу лӕрӕджыгӕн абон хӕссын стӕм, цӕмӕй йӕ ном, йӕ кад, йӕ фыдӕбон мах макуы ферох кӕнӕм, фӕлӕ афтӕ нӕ хъӕбултӕн, нӕ хъӕбулы хъӕбултӕн дарддӕр сӕ амонӕм, сӕвдисӕм. Нафи уыд канд ахуыргонд поэт ӕмӕ фыссӕг нӕ, фӕлӕ ма уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг. Ацы аз 80 азы сыхӕст уӕлахизыл ӕмӕ йӕм Нафи дӕр бахаста йӕ хайбавӕрд. Ӕмӕ йын мах хъуамӕ сӕрныллӕгӕй дзурӕм бузныг, банысан кодта Гобозты Алан. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон.